Lirio iti Tanap. Ti napalabas, nagballigi da Alex a nangitalaw iti ubing nga agnagan iti Neneng, ket nagibatida iti surat ken ni Baket Dorotia a ti linaonna ket ti biag ni Jubilarde ti kasukatna. Di nagdagus ngarud ni Jubilarde ti napan iti pagminasan tapno ispalenna ni Neneng. Naispalna ni Neneng, ngem nakemmegda met daytoy. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Matayka itan, Jubilarde. Agbayadka iti inar-aramidmo kaniak, ayupka! Mabansdaka met laengen, Jubilarde. Dikay agsigsigurado a dua. Amangan no dakayo ti matay, saan a siak. Ania? Saan, Dora. Saan. Bay-am laeng dayta nga ayup. Sige laeng, Jubilarde. Ibagam ti kayatmo nga ibaga ita. Ta inton bigat, kanibusanamon. Ipalak-ammi kenka ti kas iti inar-aramidmo kadakami. Siguraduenyo laeng a matayak. Ta no saan, dakayo ti matay. Awan pay laeng ni Neneng idiay balayda. Sapay kasta unay a sangit ni Rosa nga inana. Saanda a natnaturog a nangur-uray iti anakda. Ay na, sapay la koma ta naispal ni Jubilarde ni Neneng. Ha? Ni Neneng dayta sumungad! Neneng! Ay! Ay, sus! Natumba ni Neneng! Aray, ato kadagos! Sige, uminumka pay iti napudot a tsaa, Neneng. Agkakapsutka. Wen, Apong. Sige, uminumka, Neneng. Kalpasanna, aginanaka pay laeng ditoy balayko. Ta innak ibaga kada nanangmo ti kaaddam ditoy. Gapgapok itay idiay balayyo. Ket sobra a ladingit dagiti nagannakmo. Apong. Ala, uminumka iti napudot a tsaa, ket aginanaka biit. Ay, agyamanak, ta naispalka. Naimbag nga agsapam, Jubilarde. Mayat ti nakaraked iti agpatnag. Saan kadi? Amangan no kayatmo ti napudot a danum, Jubilarde! Ala, Doro, inka mangala. Ikkam iti napudot a danum. Kitaek ita ti kinaturedmo, Jubilarde. Estranghero. Adtoyen ti danum a napudot, Senyorito Alex. Sige. Itedmon ken ni estranghero, Doro. Isabbuagmo iti bagina, Doro. Iparkarandak ditoy. Agsaganaka! Daytoy ti napudot a danum! Baldo, yawatmo ta latigo. Adtoy, senyorito. Ita, Jubilarde. No kasano kasakit ti pananglatigom kaniak idi, nakarkaro pay a sakit ti ipalak-amko kenka babaen daytoy a latigo. Sige, Baldo. Sika met ti sumublat. Aramidem ti kayatmo kenkuana. Basta saanmo a patayen. Gapu ta maymayat no saantayo pay laeng a patayen ita. Gapu ta kayatko pay a mariknana ti supapak ti sakit nga inar-aramidna kaniak. Wen, senyorito. Sige, makaammokayo pay laeng kenkuana. Innak aginana. Ket kalpasan ti panangparigatyo kenkuana, Sumublatakto manen. Areglado, senyorito. Hoy, dakayo! Saankayo a pumampanaw, a? Imatanganyo ti panangparigatmi ken ni Joe Velarde. Boss! Sige, innak pay aginana. Ita, Joe Velarde, dakami metten ti mangparigat kenka. Kukuak met ita. Siak met, Baldo! Daytoy met! Kabaelanna pay dayta. Isu a daytoy pay. Adtoy, Neneng. Inyaganka iti kanem a naluom nga abokado. Inikkak dayta iti gatas. Agyamanak, Apong. Kumustan ti riknam? Mayaten, Apong. Nasayaat no kasta. Ita ta napigsakan, kayatko ti agdamag kenka. Ni kadi Joe Velarde ti nangispal kenka? Wen, Apong. Inispalnak. Rinuk-atannak iti nangirakedan dagiti lallaki kaniak. Kalpasanna, inubbanak nga interay, agingga a nakadanonkami iti karayan. Karayan? Wen, Apong. Ngem, nakamatandakami dagiti lallaki. Ket kinuna ni Uncle Joe Velarde a tumarayak kanon. Surotek ti insurona a dalan, ket sumalputakto kano ditoy dipintin. Ha? Pinardasak ti nagtaray, Apong. Isu a nakaadayoak a dagus. Ken no kasta a mabannogak, aglumengak kadagiti dadakkel a batbato idiay karayan. Ania? Naimbag ta awan ti nangkamat kenka, Apo. Adda, Apong. Ngem nagsublida met laeng. Ket idi nadlawko a nagsublidan, pinardasak manen ti nagtaray. Ket ni Joe Velarde, ayanna ngaruden? Nagbati, Apong. Linapdanna dagiti lallaki a mangpaltog koma kaniak. Ah, Dios a manangngaasi. Ket diak ammo no nakataray met ni Uncle Joe Velarde. Ngem, sapay la koma ta nakataray met. Ngamin, isu ti nangispal kaniak. Diak kayat a patayenda ni Uncle Joe Velarde. Senyora, intimplaankayo iti Dios, o. Adtoy, naimas dayta. Ken adda metten nailambong nga itlog ti manok. Sige, agmeriendakayo pay, Senyora. Adda kadi parikutyo, Senyora? Kasla ngamin agpampanunotkayo. Ni Alex, napanak idiay mansion, ngem awan kano ni Alex. Agraman da Doro ken Baldo. Sadino ti napananda? Saan a maibaga ni Marciana a babaonen no sadino ti napananda. Ha? Apay ngamin, Senyora? Apay a pagdanaganyo ti kaawanda? Sabali ti agparparikna kaniak, Mercy. Amangan no napanda sinarak ni Joe Velarde. Ha? Ket amangan no agpipinnataydan. Sige, dikay agbuntobuntog. Agawaanyo ti agtrabaho. Pedro! O, Lorna. Apay, ania ti ibagam? Manaktakka ditoy. Ayan da Alex ken dagiti dua a pasurotyo? Diak ammo, saanda a nagpakada kaniak. Ania? Imposible daytan, Pedro. Pumanawkan ditoy, ta dika manaktak iti trabaho. Ibagam no napanan da Alex. Diak ammo. Sige, pumanawkan. Sakbay a makaungetak kenka. Awanen, boss! Dina sangkabalan! Ania ket ta saanen? Hey, boss! Matay! Nagsalungan nga yaw! Saan pay? Baldo! Umaymo man pulsuan. Well, senyorita. Senyorita, sibibiag pay. Ala, bay-anyo pay laeng nga aginana. Kaasi met. Paginanaentayo pay, sakbay nga ituloytayo ti panangparigattayo kenkuana. Doro, Baldo, inton bigat, mapankayo ken ni Lolo. Apay, senyorita? Ibagayo a mabalintayon a rugian ti pagminasan. Wen, senyorita. Nakakaasi met ti langam a nakaraked, Jovelarde. Nakakaasika met. Bimtak ta bibigmo. Uray ta mugingmo. Ken dayta maysa a matam. Limteg. Kasta! Kasta ti maiparbeng kenka, estranghero! Aganuska, Jovelarde, gapu ta adayo pay ti ipapataymo. Adu pay a rigat ti ipalak-ammi kenka. Danum. Mawawak. Danum. Sige, ikkanka iti danum, Jovelarde. Kaasika met. Oy, sika! Boss! Inka mangala iti mainum a danum. Wen, boss. Agawam! Wen! Tapno dimo met kunaen, painumenka iti danum, Jovelarde. Tapno pumigsaka, ket naandurka latta a mangrikna iti sakit nga ipalak-amko kenka. Oh, adtoy, uminumka. Painumenka. Ibusem daytoy adda iti tasa. Anian ti langam a mawaw, Jovelarde? Nakakaasika met. Ala, panawankan a. Mabiit laeng, lalaki. Boss. Bantayam daytoy a balud, a. Saanmo a pampanawan. Kasaritak laeng dagiti lallaki nga agkali iti agbalin a kueba. Wen, boss. Kasta ti bilin ni Alex? Wen, senyor. Isu nga inkam agsapul iti agbalin a trabahadortayo, senyor. Uray pay sa! Nasayaat no kasta. Kasaritayo dagiti simmurot idi idiay pagminasan a trabahador ditoy asienda. Bareng kayatda pay ti sumurot. Wen, senyor! Dagidiay simmurot idi idiay pagminasan, mabalinda manen ti umay ita. Gapu ta agsapsapulkami manen iti agbalin a trabahador. Ket ti kari idi ni Señor Pedro kadakayo a sumurot iti pagminasan, saan a nagbaliw. Mangnamnamakayo a tungpalenna. Kasta kadi, Baldo. Inton kanikadua nga aldaw, umaykayonto no asinoman ti interesado. Sumurotkayo kadakami ken ni Doro a mapan idiay pagminasan. Ania? Adu ti sumurot a trabahador? Wen, Senyora. Oh. Kasta ti natakuatak. Adda pay babbai ken ubbing. Dagiti rupat kuarta! Talaga a dida agpampanunot! Saan! Diak itulok a kasta. Kasaritak ida. Saandan a malapdan pay, Senyora. Kinasaritak idan. Ket kunada nga awan kano ti bibiangko ta biagda daydiay. Kayatda kano met ti makaiggem iti dakdakkel pay a gatad. Ania? Oh, no kasta ngarud, awanen ti mabalinko pay. Binagbagaak ida idin. Inispal ni Joe Velarde ida idin. Binagaanna pay ida. Ngem subegda. Kayatyo a sawen, ni Joe Velarde ti nangispal kadakuada idiay pagminasan, Senyora? Wen, Rita, maikaduan a gundaway nga inispalna dagiti nakapupok idiay pagminasan. Ngem adu latta ti masisirap iti kuarta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Lirio iti Tanap. Ti napalabas, pinagsisinnubladan da Alex ni Joe Velarde a pinarigat bayat a nakaraked. Gapu ta mawaw daytoy, nagkiddaw iti danum. Imbaon met ni Alex ti maysa a taona ket napan nangala iti danum. Kasta unay a paggaak ni Alex a mangbuybuya iti panaginum ni Joe Velarde. Iti hacienda, nakaunget ni Senyora Lorna gapu ta adda latta dagiti subeg a trabahador ti hacienda a nasisirap iti kuarta ket sidadaanda manen a sumurot iti pagminasan. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Subegda a talaga. Dayta la kuarta ti ammoda. Dida pampanunoten ti pagsayaatanda. Nupay kasta, Senyora, mabalinyo pay a lapdan ida. Bareng dakayo ti denggenda. Oh. Ta no siak, didak denggen. Awan kano bibiangko kadakuada. Sige. Mapanta iti ayan dagiti trabahador. Kasaritak ida. Apay a subegkayo? Kunak met kadakayo a dikay pasisirap iti kuarta. Gapu ta dakayonto met laeng ti madaksan. Inispalnakayo idin ni Joe Velarde, ngem mapankayo met latta. Senyora, kayatyo a sawen, ni Joe Velarde diay nakaabungot a nangpuro idi kadagiti kalapaw? Ni Joe Velarde. Wen! Sugaya. Ita ta ammoyon nga isu ti nangispal idi kadakayo. Mapankayo kadi pay laeng? Ay, Senyora! Diak mapanan. Ay, uray siak. Diak kayat ti mapanan. Pangngaasiyo. Mayaten ti panggedanyo ditoy hacienda. Isu a diyo padpadasen ti mapan idiay pagminasan. Siak, nasingpetak nga amoyo. Saanak a nauyong a kas kadagiti nagbalin a bossyo iti pagminasan. Isu nga agpilikayo. Agtalinaedkayo ditoy hacienda wenno mapankayo idiay pagminasan. Sapay koma ta dimngegda kadakayo, Senyora. No saanda nga usaren ti panunotda, talaga nga agrigatdanto idiay pagminasan. Ngamin, adu ti istoria a nangngegko maipapan idiay pagminasan. Pudno amin no aniaman ti nangngegmo nga istoria, Rita. Senyora. Oh. Awan ti makalapped iti kayat da Pedro nga agpapan kaniak nga asawana. Ti pagyamanak laengen, Ket talaga nga impaimanan toy asienda kaniak a siak ti mangimaton. Senyora. Isu a no mabalin, awan koman ti mapan idiay pagminasan. Agtalinaedda koma lattan ditoy asienda. Naugasak aminen dagiti plato, Marsay. Ania pay ti aramidek? Ay sus, aginanakan, Chayong. Nagadun ti inaramidmo ditoy mansion. Saanak met a nabannog. Aginanakan. Kasla dika mabambannog. Ala, siakon ti agluto. Agtugawka latta ditan, ta siakon ti agluto. Sige man laengen. Aglutoakon, ta amangan no mabisinen ni Senyora nga aggapu idiay kataltalonan. Sinarungkaranna ngamin dagiti trabahador. Marsay, ammom kadi a ti nangpuor iti farmhouse ket ti lalaki a nabarabadan ti ngiwatna? Ammokon no asino, Chayong. Ammom? Wen a. Idi pay laeng nga ammok ti kinasiasino daydiay a tao. Asino? Ni Manong Joe Velarde. Ha? Ni Joe Velarde? Wen. Ita, mabalinkon nga ibaga nga isu daydiay. Gapu ta naammoanda met laengen ti kinasiasinona. Naammoanen da Senyorito Alex. Ha? Ngem awanen ita ni Joe Velarde. Diak ammo ti ayanna. Nagsingpet ni Manong Joe Velarde. Ngem apay ngay a pinuoranna ti farmhouse? Dakkel ti makagapu, Chayong. Pinuoran ngamin da Alex ti balayda. Isu a nagibales. Ha? Kasta aya? Ay, nagdakesdan. Ngem ne a, dimo sasawen ken ni Senyora a nagistoriaanta da Joe Velarde ken Alex. Amangan no gumura. Wen, Marsay. Amangan no kunaenna a dayta la agtsistsismis ti ar-aramidenta. Wen, diak met ibagbaga, ta mabainak. Sige, aglutoakon. Tulongankan, tapno mabiit. Gapu ta mapankonto pay ibalunan ni Señor Pedro iti kanenna, iti maar-aramid a farmhouse. Mercy, kuyogannak a mapan idiay sementerio. Inta agpasged iti kandela ken mangikabil iti sabong iti rabaw ti tanem daydi Gracia. Wen, Senyora. Ita kadin, Senyora? Wen, itan. Sige ngarud, Senyora. Kuyogenkayo idiay sementerio. O ania, kumusta ti panagsapulyo iti tao? Adu ti nakasaritami. Babai ken lalaki, Señor. Umayda ditoy hacienda inton bigat. Kasta? Nasayaat ngarud. Ket no inton umaydan, mapankamin idiay pagminasan. Kumusta dagiti gamittayo idiay pagminasan? Masapul a patarima ti gilingan. Ngem nalaka laeng daydiay. Kabaelanmi a tarimaen, Señor. Nasayaat ngarud no kasta. Sige. Dakayonto pay laeng ti makaammo idiay. Ta masapul nga asikasuek daytoy maipatpatakder a farmhouse. Wen, Señor. Ket ni Alex, apay a nagbati idiay pagminasan? Adda dina mapanawan idiay, Señor. Ania? Diak pay gayam naibaga. Adda idiay pagminasan ni Joe Velarde. Nakemmegmi. Ha? Dayta ti pudno. Nakaraket. Ket isu ita ti balud idiay pagminasan, Señor. Ha? Señora, adda lalaki iti ayan ti tanem daydi anakyo. Wen nga agpayso. Ne, daydiayen, pumanawen. Asino ngata dayta? Kabsat! Mabiit laeng! Timmaliaw, Señora. Saanka pay a pumanaw. Mabiit laeng. Kayatka a kasarita. Sika kadi tay nakitami idi ditoy a nagpasged iti kandila ken nangikabil iti sabsabong iti tanem daydi Gracia? Wen, Senyora. Asinoka? Apay nga agitugtugkelka iti kandila ditoy tanem ti anakko? Kua, Senyora. Siak ni Sotero. Asino a Sotero? Ti kaayan-ayat idi ti anakyo, Senyora. Ha? Sika? Wen, Senyora. Sipud naitanem ni Gracia, kanayonak a umay ditoy sementerio. Pulos a diak linipat ni Gracia. No kasta, sika ti kaayan-ayat ti anakko. Wen, Senyora. Sika ngarud ti ama ni Alex Sotero. Kasta ngarud, Senyora. Oh. Nupay kasta, saanak a nagpabigbig kenkuana a siak ti amana. Iti naminsan, tinulongak ni Alex. Inispalko ti biagna ken ni patay. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Siak ti nangipan kenkuana idi iti ospital, Senyora. Ket pagyamanak ta naispal. Ania? Apay ngarud a dika nagpabigbig kenkuana? Saanen a nasken a maammoanna a siak ti amana, Senyora. Ti napateg, naispalko ti biagna. Umdasen dayta a ragsakko. Sotero. Napateg kaniak ni Alex. Kanayonko idi a sarsarungkaran iti pagadalanna idi bassit pay laeng. Ngem pulos a diak imbaga a siak ti amana. Makitak la ketdi ti rupana, umanayen a ragsakko, Senyora. Kasta kadi? Agingga a dimmakkel, ammok met a narungsot ni Alex. Ammok nga adda dagiti madi nga aramidna. Ket uray pay kayatko koma a bagbagaan, pulos a diak naaramid dayta, Senyora. Apay? Apay a dimo inaramid, Sotero? Ket sika ti amana. Tapno awanen ti rumsua a parikut, Senyora. Umdas kaniak a makitak ni Alex, umanayen a ragsakko. Saanka kadin a nagasawa pay? Saanen, Senyora. Gapu ta agingga ita nga addan edadko, ni pay la Gracia ti ay-ayatek. Kayatmo kadi a yam-ammoka ken ni Alex? Saanen, Senyora. Saanen. Patiek, dumtengto met laeng ti aldaw a maduktalanna a siak ti amana. Ania? Saanak a maikari iti pamiliayo, Señor. Isu a saanak met a maikari nga agbalin nga ama ni Alex. Isu a kaykayatko latta a palimed ti amin. Sotero. Naragsakak ta nakasarsaritakayo ditoy, Señora. Ken agyamanak ta saankayo gayam a gumurgura kaniak. Saan, Sotero. Saanak a gimmura kenka. Sipud pay. Ket no kasapulam ti tulong, addaak idiay mansion daydi Señor Juanito. Umayka laeng idiay, ket sidadaanak a tumulong kenka. Señora, isu gayam daydiay ti ama ni Señorito Alex. Kaing-ingasna met ni Señorito. Ania? Wen. Pudno ta kunam. Agkakaingasta. Dayta laeng, ta saan nga immala ni Alex iti kinaanus ti amana. Sayang. Ay, sorry, Señora. Awan ti sabali a kayatko a sawen iti imbagak. Pasensiakayon a. Awan aniamanna, Mercy. Gapu ta pudno met, ni Pedro ti immalaan ni Alex iti ugali. Pudno ti kunam. Sayang ta saan nga immala iti amana a nasingpet. Nay, asidegtayon idiay asienda, Señora. Wen. Inton sumangpetta idiay mansion, kayatko a mangisaganaka iti nalamiis a buko juice. Wen, Señora. Adu ti buko idiay mansion. Inyeg dagiti trabahador. Mangisaganaakto iti inumenyo. Agyamanak ta adukayo gayam nga agbalin a trabahador ditoy pagminasan. Ken adda pay babbai agraman ubbing. Boss, kasaganakami nga agtrabaho ditoy pagminasan. Ita, boss. Ket ibagak kadakayo a ti nagaget ken managtungpal iti pagayatak, ad-adu ti bingaynanto. Isu a ti makunak, aggaggagetkayo amin. Wen, boss! Wen, boss! Sige, gapu ta kasangsangpetyo, aginanakayo. Ket inton bigat ti panagtrabahoyo amin. Señorito, adu dagiti simmurot kadakami. Nasayaat la unay. Wen gayam. Idaulam ida iti panagaramidda iti pagturoganda. Kabayatan a saan pay a nalpas ti pagyananda. Wen, Señorito. Ibagam met ken ni Doro a bantayanna a naimbag diay baludtayo a nakaraked. Ta amangan no adda agdursok a mangruk-at kenkuana. Areglado, Señorito. Nagbiddutkayo a simmurot kada Alex. Agbalinkayto a kas kaniak. Ania? Isu a nasaysayaatan no pumanawkayon ditoy. Aglak-amkayo laeng iti rigat ditoy. Diak patien ti ibagbagam. Patiennak. Gapu ta napadasakon ti rigat ditoy pagminasan. Iti naminsan, rinuk-atak dagiti trabahador ditoy. Gapu ta nagbalinda a balud. Ngem agingga ita, adu latta ti masisirap iti kuarta. Dinak lukuen. Kunkunam la dayta. Kayatmo la a ruk-atanka, isu a kasta ti ibagbagam. Oh, kumustakan, Jubilarde? Madlaw a nakapsutka la unay. Nangruna pay ta awan a pulos ti impaunegmo a taraon. Dika agdanag. Umaydaka pakanen ti mangbambantay kenka a lalaki. Iti kasta, pumigsaka tapno madaeram pay dagiti sumaruno nga aramidenmi kenka. Aramiden ti kayatmo. Ngem nagnagipem a no dinak mapatay, sikanto ti patayek. Pinataymo ti pamiliak. Awan kaasbing ti kinadakesmo. No idi, ket nalasatanyo ti wagas nga ipapatayyo koma. Saan itan. Apay, ti kunam ngata ket makaruk-atka pay ditoy? Ha? Saanto a mapasamak dayta. Gapu ta sakbay a makaruk-atka, patayentakan. Ipisokminto ti bagim iti gilingan ti balitok, ta sikanto ti magiling, diabloka! Ammom kadi, narugit daytoy inted ni Doro a kanem. Adda kenka no kanem wenno saan. Tinopraanna ngamin daytoy kanem. Kanem kadi pay laeng daytoy, Jubilarde? Saan. Isublim dayta ken ni Doro. Ta diak kayat nga ipauneg dayta. No dimo kayat a kanen ti intedko, daytoy ngarud ti ramanam. Doro, ania ngata no nadalus a makan ti itedta kenkuana? Iti kasta, pumigsa. Ket naandor a mangrikna iti aramidenyo kenkuana. Kasta ngamin ti kuna ni Boss Alex, Doro. Isu a pakanenta ni Jubilarde iti nadalus. Sige, inka mangala iti ipakanmo kenkuana. Pudno ti kunam. Masapul a pumigsa ni Jubilarde tapno saan a daras a matay. Ania pay a rigat ti mapasaran ni Jubilarde iti ima ni Alex? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Lirio iti Tanap. Nobela ni Virgie Paclay. Direksion, Jun Ributazo. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion, Lirio iti Tanap.